Raria ekiombe kiabagaka hamwe n'abanina kurogusi nsiria buri ria Mwanyagitinge Heritage Council bakorogwa n'umunyakiro gobono kiaruruko bori gochia serikali kwene kiabuna nkobaire chinguru basimeke emete eyira chigotanga gosambwa w'echiskuru aiga Kenya ani gago chama ega yebikore byo gosamba chiskuru comment kana gati yemete bagoteba ngamona umonyama umonyabalia kali omukubo amo nemeobanya kwana ritukoria rero nikobono hase igikaro ekio kiabagaka kurogusi nigekerekyo bakwanire umugusi kwane kia mnankore ndare chisiro chomugusi buna gotumanya Murikito Steven Nyariki Ekeremetu yonse iga Kenya yabikirwa moiri gosonsora umuchando bogosamba chiskuru iga Kenya nigo ekiombe kiabagaka nabo igo abangina abagusi koro Mwanyagitinge Heritage Council yasabire serikali ngebe chinguru eriyo bene kingango kyara nibare umurero wase chiskuru asoko bekemete ekegusi kati emeteri babegete motu namo nawo motokoro kumonyama umonyabaria kari omukubo ati emete yende munentire ya moyo sonsora igo tugusaba na Mwanyagitinge Heritage Council chiskuru chons pichi asambiri gusi etotete report ingo leta maguta gosenechire record bachete bakangaina omwana onda akaenda gasamba amaera mubwatire chitanguche chiasoire tomanye ingai yanserete uri bawo chikubuya na yanga abantu mbali behind magaga yabo bakolete metandiria twagikeirie ekebeke gisukuru kuya no murereke rugasambire nse ya gusikale kwenda twabeka munyama twabeka no motori okoro ku munyabalia kali twabeka bono tima yose no roto gojikorete toshimeke gosemerere inesire nse yo nteninde ase amaryogo yekegusi omwako mtoto ebiranga mete kitogo jusimeka genda toliye memwani tosimeke chimbago gweta emme omonto omaeto motokoro ku omoe mwani mwagende moyo simeke isiko gweta nekero mu bisagocha nera nabako manyanga ati ngorwana sege kiagera abasigari imbaro nabasigari imbeyo nemeteri yeke gusitu atugutete twaye siriripi naenda abana ga baringe gweta bagenda alliance kere sukuru okoywe primary gireta alliance eyende gireta alliance rera abana bakurete nsa barigeretie kiaba ngana atagete asome agende gisona kiabo muinaiga urajura ri kama bese nendo irano chigoso muinanya ara masomo muroje egento gia kabere economic empowerment intu no mugusi egento gia tunyarire na eriogo ria pressure riareta cancer kwa cancer riareta emetenero yekegusi abo abanyagetumbe bonsi ko yagusi bakoragwa no munyagetumbe Mwanyagitinge Heritage Council George Nyakundi nigekere kyoberere ngabukare nigo egesuro wasaboroki waki arekobekwa asaboroki batari kwenda chiskuru ndebono yaberere gwetanige skuru ya Nyamira na kaunti ya Kisii chabeire chigosambwa na boroki wabwabo angabuna bono ya abana bakorenta se chiskuru mbali ko ntwe karo twasomete into itiri ngaigoro yo gukora bube ase sukuru go twari goitwe sengenjo amasoma atusinyire tari asengenjo yo gutaiwera abarimu gose kurwania abana bande se sukuru nigekerekie kiombe kyo kiamotiriye abarayi bari bagotumeka kibago iri kwerigerie chikura nagotebanire biya umugusi gotwara umurembe munayarenga bukare Kenya ngima ndonsi goko lyo burayi bwaho iyo burayi bwaho kumanyete ngano bache kwabeka onyore tonyora no burayi okorigia origerio komosi basakoleta abantu bache manyinga na guitenga netanguche twagikeiri abagambi baitu bari bagocha baburukania matanga bagocha na machuma bagocha ne jiguni serieta y'Kenyanda amatanga yo mugusi bantu mbare koleta fucho gosegocha kurwano igekere kyo mugusi asabirwe nganire biyachi chamo nabo yo kwene kingango bwati bareti imbaratero kirichi kweneka asoko igeka oborayi bori bwanjeire nabagaka bagusi togo sabo mugusi ntotagitobomo
naende ntobwati bobisi na mwanyagetinge Heritage Council igot na into tobwate area ito mwana obande mamira makendu omumuro ito tobwate Fred Okengo Matiang'i nero togo support buno mugusibwensa sange obongaini bwito twabere togo botachiranse ase igo togo na gusaba abantu baminto ng'obongaini mbogere abantu toro totane na gokora yara maya Stephen Nyarikemole, Ensoko TV, Nyamira.